Jaka akcja się dzisiaj odwaliła? Siedzimy sobie z moją koleżanką Ewą w pokoju na obozie. Chillujemy, książka i ciastki. Nagle do pokoju wbija Kacper. Śmieje się jak paralityk i zabiera nam całą kwakaną zgrzewkę wody. I wybiega z pokoju. My już kwak na potęgę. Bierzemy broń. Ewa klapka, ja grzebień. Uzbrojone w zęby idziemy do pokoju naprzeciwko. Zablokowali drzwi. Wchodzimy do pokoju i mamy atak kaszlu. 5 chłopa w jednym pokoju XD. 3 z nich leży na swoich łóżkach i mają mindfucka, co my robimy. Kacper zamknął się w łazience z naszą wodą i zablokował drzwi. Wdzieramy się do łazienki. On zaczyna piszczeć jak zażynany kot. Mówiłam już, że jest dziwny. Wróciłyśmy do pokoju, a woda do dziś stoi u Ewy jako trofeum.